Josua Bung som na tin heti hi ania Jerusalem kholal adoni zedekan Josuan ai khua ala a ati chedera Jericho khua le anlal ati chiat angin ai khua le anlal po ati chedera Gibeon khua mi te chuan Israel ho te nen in remna an siama an zinga an cheng ve ta ti alo hriat chuan a hlau ta hle maya Gibeon khua chu kholian tak lal khopui ang ani sia ai khua ain aro pui zoka ami hring zong zong te po chu mi chak tak an ni sia chuti chuan Jerusalem lal adoni zedeka chuan Hebron kholal hohamate Jarmut kholal piramate Lakis kholal zafiate Eklon kholal debirate hochu local ula minron puiro khai Gibeon iva beitiang u Josua le Israel tha te nen in remna an siam ta sia ti in acha khoma chuti chuan amor holal te panga Jerusalem kholal te Hebron kholal te Jarmut kholal te Lakis kholal te Eklon kholal te chu an pung khoma an sipai ho te zong zong nen an han chowa Gibeon kho epa an om tamupa an beita a tin Gibeon ho te chuan an ria mun Gilgala Josua hne na mi an tira ichi a hlo te hi ngai tha suang che rang takin kan hne na lo chola minron chandam la minron tran puiro tlang rama cheng ho amor lalte min beiturin an pung khom chia me ti in chuti chuan Josua le a hne na ral kap mi zong zong te le mi chak huai sen ho zong zong te chu Gilgal atang chuan an han chowa tin lalpan Josua hne na an ni chu hlau su khai ikuta kap vek to e an zinga mi tu ma chel tu reng reng che an om don love atia chuti chuan Josua chuan abei ta thuta zan khua in Gilgal atanga lo han kal to ania tin lalpan Israel ho te ma a chuan an ma ni chu ati buai tan nuai maya Gibeon khua chuan tam tak athata bet horon chhouna lam konga a uma azeka le madeka khuthlengin athat zela tin heti hi ania Israel ho ma an tlan chiata bet horon atanga liam thlak na hmuna an omlai chuan lalpan vana trangin rial lian pui puin azeka khothlengin azuk den tir chiama an thi a Israel tha ten khandaya an sa hlum ai ma in rial den hlum chu an tamzok ane chuti chuan lalpan amor ho te chu Israel tha te apek ni chuan Josuan lalpa hne na thu asoya Israel ho te mit muwa nia Gibeon khochunga ding reng ro nang po tha a Aizalon ruama hian om reng ro atia ti chuan mi te chuan an hmel ma te chunga phuba an lak ma lo chuan ni chu ading tarenga thla po chu a om tarenga he thu hi zasara bu a ziak ani lovem ni ti chuan ni chu vanlai zola a om tarenga nikhat pum hlum lai tlak zai reng reng rel lo lalpan chu tianga mihring o angai thlak ni ang chuan a hmain ni reng reng om ngai lova a hnuwa po a om ngai hek lo lalpan Israel ho te chu ado pui ani si a tin Josua le Israel ho zong zong te chu an ria mun Gilgala an kirle taveka Josuan amor lalpanga aman tin chung lalpanga te chu an tlan bova Makeda puka an biruwa tin lalpanga te chu an muta Makeda puka an biruwane ti in Josua an sila ti chuan Josuan puk kongka a chuan lunglian pui pui lum ula aveng tu te po lo om ti ro nang ni ro chu om su in mel ma te chu ta zel ula nudal tu te kha that ula
an khua reng reng lu tir su lalpa in pathianin in kuta an ma ni chu apeto sia atia tin heti hiania Josua le Israel tha ten an chimi ma lova an tha chiam zo a om chhuna te chu kulpui nei khua te an tlan lu nu chuan mi zong zong chu Josua nen lama makeda a chuan ral muang takin an lo hole ta a tuma in Israel tha te lama reng reng an lei an phut lo chuti chuan Josuan pu kongka kha han hong to ula lal panga te kha pu ka ta ka hne na han hruai ro u atia tin chutiang chuan an ti a chung lal panga Jerusalem kholal te Hebron kholal te Zarmut kholal te Lakis kholal te Eklon kholal te chu pu ka ta a hne na an ron hruaya tin heti hi ania chung lal te chu Josua hne na an ron hruai chuan Josuan Israel ho zong zong chu a ko khoma a hne na kalve ral kap mi te zinga puipa deuh deuh te hne na chuan local hnai ula heng lal ho ring hi han rap te u atia ti chuan an local hnaya an ring chu an ron rap ta a tin Josuan an hne na hlau su ula zam hek su chak tak le huai takin nom ro in mel ma in do zong zong chunga lalpan hetiang hian atizel don ani e atia tin chumi zo chuan Josuan abeya ati hluma thing panga lera akhaya ti chuan tlai thlingin thing lera chuan anin khaya tin heti hi ania nitlak donin Josuan thu apea thing lera ta chu an la thla a an biru na pu ka khan an pai luta pu kongka chu lunglian pui puin an chhina tun thleng po hian ala om reng Josuan amor horam dangpo alazel tin Josuan chumini chuan mekeda khua chu ala a anlal chopin khandain abeya chu khua om zong zong tenen chuan atihlum fai veka pakhat ma zu reng reng anei lo ti chuan Jericho kholal chunga atiang bok khan makeda kholal chunga po atia tin Josua chuan Israel ho zong zong tenen makeda khua tangin lipna khua chu an beya ti chuan lalpan chu khua chu an lal chopin Israel te kuta apele boka tin chu khua chu bein achunga om zong zong te chu khandain atihlum veka achunga mi pakhat ma zu reng reng anei lo ti chuan Jericho kholal chunga ati ang bok khan chumi kholal chunga po chuan ati a tin Josua chu Israel ho zong zong tenen lipna khua tangin Lakis kholama an kala tran mun an khuara an beita a ti chuan lalpan Lakis khua chu Israel te kuta ape a ani ni in ala a chu khua chu bein achunga om zong zong te chu khandain atihlum veka lipna khochunga atiang bok khan chuti chuan gezer kholal horama chu Lakis khua puiturin ahan kala tin Josua chuan ama le a ho te nen pakhat ma zu a hlek lovin alo that phiara tin Josua chu Israel ho zong zong tenen Lakis khua atangin eklon kholama an kala tran mun an khuara an beita a chumini chuan an la a tin chumini vek chuan chu khua chu bein achung om zong zong te chu atihlum fai veka Lakis khochunga ati ang bok khan tin Josua chu Israel ho zong zong tenen eklon khua atangin Hebron kholama an han kala an beita a ti chuan an la a chu khua le an lal le an khoper zong zong te chu khandaya bein atihlum veka eklon khochunga ati ang bok khan pakhat ma zu reng reng anei lova a khua lama chu chevekin achung om zong zong te chu atihlum fai veka tin Josua le
Israel ho zong te chu debir kholama an han let le a an beita a ti chuan chu khua le an lal le a khoper zong te chu ala a khandain an beya a chhunga zong te chu ati hlum fai veka pakhat ma zu reng anei lo Hebron khochunga ati ang khan debir khua le an lal chunga po ati a Libna khua le an lal chunga ati ang bok khan chuti chuan Josuan aram pumin tlang ramte chim ramte phai ramte oi pangpe ramte chu chu chevekin an lal zong te chu ati hlum veka pakhat ma zu reng anei lo lalpa Israel te pathian thupek angin nungto phot chu ati chimit tavek zoka tin Josua chuan Kades Barnea atanga Gaza thlengin Gosen ram zong nen Gibeon thlengin achu cheveka chung lal ho zong te le an ram te chu lalpa Israel te pathianin Israel ho te chu ado puyawangin Josua chuan tum khata aman vek anni tin Josua le Israel ho zong te chu an ria mun Gilgala an kirle taveka